lihat-lihatnya ngomong urip cai ini, semua cai mati. Sampah kerudungnya ini melang. Ngelawan suara. Padri, lihat-lihatnya ngomong urip cai ini, semua cai mati. Eh, larung, larung, Nyai, wéh. Matemaan sambrawi itu tidak. Oh, matemaan. Aduh, aduh, yang berawi, Nyai. Gedé saja sesuatu, Nyai, wéh. Satu alam. Wah, cemplung jadi ketagihan, wéh. Sampun pemilihan titiang-titiang ini tentu. Sampun sami ipun ten purun tiwal ipun ring pawecanan. Nak waduh matur. Ya, matur, matur, Nyai Luh, ajak makejang. Napi mawinan niki sisiané mangda tangkil. Para teking sisian-sisianku kita pada sami. Nah, Nyai, sisia ajak makejang. Wah, mangké wataken talian temaga urang nakening Satuan. Jani belang-belang. Inyahan pawecanan Ida Betari. Mapan tan sipir amrit wasraya Satuan. Kira jengah kayun Betara ini. Ora mati sira Prabu lagi dusta katakan waktu kayun. Prabu emang bobok ya kelewat. Wani angwangsulaken ri panglamar sira. Bani main kucing nenek kepain kebayang-bayang kawangsulaken jagat kita. Aduh, iya. Mujuk kita maluan di kanang sendiri pewayangan. Boleh akan kawisésan. Berukeng hati kurang jagat. Jadi kemok nyai ke sendiri pewayangan. Apa kebisan nenek? Jadi akan hidup. Wong ke bumi jagat yang boleh. Sida menanti kumang. Aku jangan orang wajib. Bang jadi pemulihan warak jagat Erlangga, deh. Wadi apa? Atur kita masih tuan kayak. Mending Nyai sanggup, sih. Pang sing kocol, Nyai kanggo sisia ulining didirah. Pang sing kocol, das luncuran kerahina. Aduh, aduh, aduh.